mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje baphilapho ndiniphathele ke indaba abalunga noramahla emphahlele uramahla emphahlene zamkhumbulanga into yokubana ke ngomnye weedefenders ke zeqela ke leekayizer chiefs umfanamdala wafika phaa ephefeni pha ngo-2016 elivelikokubanakeumfand suka pha kwii-mamelodi sundowns umfanaomdala ke wayengucaptein kweqela ke le mamelod sundowns futhi umfana omdala ke wayikhokhela wayinxalenye ke yempumelelo ke yemidlalo yekhef kanye ke yecaf Champions league pha kwi-sundowns mphulaphuli lo ke nguramahla mphahlele wazwaphinda Ramahle mphahlele ke wangukapten apha kukaizetchis phaa kwisizin ephele kwa kwesandla ke mqeqeshe bepha ke ugavin hant ngoku izinto ke ezivela kemalunga nalendodala ndodala kwamphahlele zakubana ke imaneja eqela lekhaizhis phaa ubhobi mutaung uthi makavele ke malunga ke namahlebezi athi ke le ndodanakamphahlele izalishiya ke eliqela lekhaizehies uthi ke lo mfana ke wakabhobi mutaung ngamampunge ke lawo ayikho loo nto lo mfana akunokwazi ukujajwa ke ipleya ke ngemidlalo imithandath kuphela eseite yadlala kuleseseuthiwa ke lendodanakeizalisiya ke iqela leas uthi loo nto ayikhobona beyikazs keblhaee player ke ye yekaize chies futhi ke ayikho ke into eth ke kaye ke sinwar phantsi ukuthi ke la ke uramahle mphahlele ngamazi ke la aphuma phaa kubobi mutawunge phikisa ke indaba ezithi lo mfoke kamphahlela phaa kwisizza zobe e eliiy qea lekazethi kuboby mutawunga ke ayikho lo nto baphulaphul le ndodana basayibiza njengokubana ke player ke yekhaize chiefs okokugqibela ke nizathi nathi ukujonga ke ke kwa kanondaba beqwalasela imicimbi ndo danake yakwaramahlemphahlela igqibeleke ukudlala ke xa ikhaizer chiefs ke ibidlala ecarling black label apho ke ebengeniswa ngokuvotelwa ngabalandela umfana omdala ukusukela ngoko akangaphinde ke adlale ngoba ke uzawuthatha ukujonga phaa kwirihtback kunzima ngoba ke kukufrostle kukho umfana ke kablom uthwathi ukujonga phaya ke kwileft back kukho ke phaa amadoda amanintsi afana nomabiliso amadoda amaninsi ke afana ke noontlanti amadoda amaninsi ke adlala laa ndawo mashiyana kuyapha kusenterback baninzi bakhona oomathoho bakhona ke odube bakhona bonkongcobo bakhona okhadoso uthiwa thi ukujonga ke le ndoda nuyibone ngenaspeysi kona kona ndifuna ukuthi ke mna ke ubhobi mutawunga wufihla ke induku emgqubeni akafuni uvela tanca ash wathi ke le ndodanake komphahlela ke izawukhululeka kusizinto ezayo kodwa kokokujonga ngokukhangeleka izinto ngeke umphahlele ke asinde kusizinto ezayo ngoba ke ispayci asikho kunathi ke kunzima kwabanye abadlali ke badlalr kunzingoenye abadlali abadlala iicentebeki kwengezileka umphahlele ndiyayiphikisa namke loo nto kodwa ke sawubona ke phaa unyakoza ngoba ikhontakthi yakhe iyaphela umfano omdala nandke baphu laphu dingake ningene ke netsho ntokubana ke niva njani ke ngezi ndaba zikamphahlele nize ke ningakhohlwa ke usubscryibe kule channeli ukuze ningaphoswa zeze midlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukele